저에 걸좀 피해봐는 무장 마또 헤이 안 쉬고 뛰어 섭신이야 까미워 시꺽 심이시난고 까미워 시꺽 거럽니 똥 angkat hang tamsak kami wo korak sabana police mafaya ani nokla phene ni nasak sahos no terika tangkhas paisi nai tinin rawno kami kaisani kotoma saikna rawana arni ha gathar phano mororokhe gakhar kami yo sigoromna bagai besek rangna ni saja 20 लाख ani rang bara ha kaya wansumung rok bai kopuni sitia khororokni sitia tomungro tia salsa asuk ubrum jobni kizaro kaisa kotoma sumung masaikha arni simino chini kotoma jengo Mesa phaibile boba Mendra mesa phaibile Kamiyo sikok akrama se paile asar aro se sikok rupiah ui biang borong sendrong naik tong lai khaina thangna kiria oi borom beremno wanchugi oi borok le babu thari maya chal phaike sigo akarma se thagya norong le chamni to mungsurung babu ko mili ui tongna rong la ya ani da khum kumamani tali se lai thangka bini hisab le bara ajinai khoroksa mannamu jungnai juda juda damra samung tang chekra mung thang kontinom pakshu sinai paiflaya borokni chukli sandai engri thango ari tai ari engri thango sanda ani rang ayo lama lam kebang tai wansukma bo thakya phiaba mungsa samungo chukya haipano Teksa na silai gode shatni musmaro ang sak sak tabuk phano mutu sai maya norok sudu se borak buthari manana hui ani saja gulab orang tabung nini simia sini bo bahake ani bo koroko kaisa buddhi tong kaisa budi tong खनादी जंगजेस का पना बिनेरang फिरोगी मार लेंगे si khangrai